abimbete bigoti agatane rino dini ria gachaka ruko bimba gachaga none kerasirete kora na mairaro gabugega tukamurushana tukatabu kutumwira ICU yarenge Medford kabe kwa ICU karabe kwa ICU karara matuka 3 karara 3 tukuruga tukatabu mami ntosiri tukabata intubati besa lakini bakatutebinga lazima tuwakane chibesa ijutumanye kumurusyo ngabuli mwambisite mama asirete kale mukambisa ntamaiti amate ya tikangende ngeneki unanyate ko bayingu ikanganyora abantu bagukura tukanyora unyare ko bagagututika okonyora kwa na bukwari ngense bono ntumeti asiturochi gochi nabo turigo tugusaba munyare ko mogo tokonya nonye no komoleta wikatumweni tumanye nga mama nanyate ko bakagusira haya namanye kubwati kakia mariga yangu yeri ya serikali mwari kwanza motorera mabera so kwanza kaki muramboro ko boko murato esiringe mato isana mato 10 ende turusio mwana uri muntu muceri gali ore Medford kaki nonye nari asale muceri ntonye konyora none nguru yo gukikorigererio mwana uri muntu uri kuiteka maira ya sebi gotena ki igatobire makonde ga morire na kya karairore kaki torera mabera turusio mwana uri muntu gali tokare kitomweni kurwa manye gotorera mabera nyemo kunyara ngaki abana bari ba mumuro minto barasuke Mwancho muligererio Gusii Voice nande neritkolindente gokoretera mugano kurwa se kenyore kemuke gotoka ime yabasi chache ene ward ere ime yabo basi aiga maiga yanene school ekorkunyagiki koro itumbeta liare mono goikase omochioiga enkeiga omongina bu mochioiga nigabeteka kurwara singa kentambe nabo igogosiri mabwa yase enyagitari emo nabo ikobekwese nkendo ya maso mocho bosongo agwese familia iga yasinyiruko ni omongino iga singincho ebilia nyagitari erenene kegima eyetaba alao barabukurusio omubire asensema ya bosongo na koeni gaiga mongino iga ni garu muboraka muga koeni gabeteka gusira samatu kamaega bereka ukinia bana bae bieka asengencho yogokinia abana bae koranga kinera gotemenka ya eche gotenina lakini bono osirire abana bae batara kore skuru enke iga asengencho botakaboro bonge basinyiro no kumurusia se enkendo ya bosongo asengencho yogo chakomwenia na otolega igeri kwanene familia yao bairese na barabu mechando babere bagwetera ngikeli baganete kurwa soyo ligerete chinga kibune chiga elianyare kubagasira banyare kwenia omongino iga asomocho iga nchema kana tinkorko ya Gusii Voice tigatoso imetotega romugano iga asenchire yo wikirana mwancho muligererio Gusii Voice bunana agote biritangani ngara ikira sekenyoro kiga kegotoka ime ya itumbe maiga basi chache kenyoreke moiga somongino ya mabete ga korara nabo igo kobera senkendu asingincho ko buruchi besyo kubaleta ose komoleta ko ene wase omochiga kya nkwanene munyarokoe elia torese mugano bwenkeiga nambo igo mugano mamu mwabo goikabone go gusira kwae chema kinaiti nkoroko karibu sana samaleta ngoroku divina kerubu seito niga iga so waikire nchomo nene bwenkei totebyango igoro yenkai no divina nabo igo goikira maumino gusira nabo igo goikira gusinyo ko mwanya so muchiga tata na lengo rotata koroku James Okemo karago sira ndomo kena lenge kirasinye ara akweta around 27 agasira kindomo ke mungino ina batemete kurato suguma kurugabo akabere myaka ebere kutatasira agachaka bukurwara akorwara na bakobera abugo na boto twalenge gushinda igonye bachirani batokonye tikende none yoko na boto akararire tugakinira bogima bokongo na boto kwando mochitwa sabakende twacha kuri mungino yoko geini nero kore gasimo muntu nando support nande bado burure barabu bara musumbuire sege keke tambe na yoro monena somochi incho monena somochi kwa kirasinye na ingi kirasinye bana barenga murenka abana twaringa abana batano lakini oyo monasira nasirete 2019 oyo likombwati kole santi korwabo tukabera tukanya gukina nababandi bakarairu nabo kuirwo mochirende noroche gantolense tukaramenya oro tukamenya nje nasomete ngaika 7 kero na ika 7 bogakonga nganyo mbado kinde 7 yabo egabidi nande nkararubone nkarora batigaire bobe abongo kora kende anti yane naroro mujio nabongo chana motebi asambire kerabo ate to support kerata bwati ya video kore gasi mumuntu ilindo nyore kerio konyora baiga banyare ko baba gutumika babake
tukasukuma igo uyu gika 2019 era agasira nere nara arwarite akamenya general kabere gike gitambe general pili nari gatira tukasinyunga kitokora tukamutigo cena murendete tugachanka agaiga tukamutigorora tugacha kurigigunga ngitutigere tumuruire rende nyakitari tukabatebi ng'ana ore kende ngeyo bese chigika chinyinge musamaria karwa sarwita agasoka kuri nyakitari 2017 18 akabere 2019 nachitaga tonyora agasira kuruga umungino mitobana agachaka kurwara bado bogima bogakonga agaiga peski bamwaba gacha bakamuira akamenya umusiko mwabo nenje buna nenda buone bagatigara aba bakegaiga karoro kana tari bichangia bakarworora kagera rine nani na kenyombe yachite kugwira yachite kogoro kigumu eliasirete ngefero mungina nganyete kurwa sae oburuire bwengerete arwarite ndite yore kuma support basi bamwe bagatatiga bamuire bakomorora singinjare gosoka guna kwira ni gunyomba abana bega batigarite baka kero umuntu akaira yani umuire okonyora ukuyira umwana kero umuntu agaichora rika bako baigo rika bako baigo kero umuntu akenda akamenya umwana oyo moyo chinganda bona alinganya kubasuguma bana bakonyora ikibaro bakonyana nemi kware kwanyora abana baminu gwatuma 50 gwatigara na 50 eri challenge yabeire mungino ina bakurwaru irunya kitari bado na ndoirana wirana ubwanti oberororo basomero bakongwa bana basomero bakongura kini abantu ngo support bali nabo yamago tati angole bitabu ondiga kwanyora basukire no yachite ko babano rasti mungino yakarwara mono na arwarite hakunya kubinya kitari kwirana nyomba sengenjante na bago tabu wabe ko wodota na mubeka wodi kende ngeyombo tena nacha komuruselie wodima akarwara buna arwarite tukamuira general abimbete bigoti agatane lino ri agachaka ruko bimba agachaga none karasiretega korana mairaro gabugeka tukamurushana tukatabu kutumuira ICU yarenge Medford kabekwa ICU karabekwa ICU karara matuka 3 karara 3 tukuruga tukatabu maminto siri tukabata into bati besa lakini bakatutebinga lazima tuwakane chibesa ijo tumanye kumurusyo munyagitari yo magachaka tutebi tigatumuire ramu mugwakane birie mumanye guche kumui no twamuire teramu tukamutigororo abano ndamwale torari gichibesa ijo 124 tukuire Medford tumanye kumurusi bono ntubwa stora rusi twatemire gusaba ndite yo toire bokonye pole sana masa Kenya ko kanya ko gin chinguru ile to ende ko no mugano yo mwachi muri ko pero ko tegere story ebwate obolito sana imagine oba scenario mugato gasira somochi pero mugato gasira somochi watigara bieka and by the way ngakiga tomete binyore binge gusina obirego sikuize kero monta mete no bugwaye ondetayo ororwa sinche muntu mugabo ase gusiyiri especially ase binyoro tokorwa imagine mungino yiga kero mwako yasira atigara bieka saya ubima bukamosinya agasagalia abana oigora iga olenge skuru agatigara kirasi sana na ibere asingincho nera rochi bintu bya kongira kaenda gachigosoka nyomega konga achaga na ndairana in the process anda karanga no tika at least ngende nyagotema mungwabo nkaigoroche igasinya baswat bamwa bakamoira oyo sirire aiga sarwire tego chinya gitari ngai musubati omwabo emeno nyamati nka mungina ndi alenge nkali omwali kana berete baka 2021 2021 kero 2021 talenga tayoga no aro musiko mwabo ya sengencho buruiro bono arwarite aimuki wasoki una koiranigu nte yore kunyara andi nari kurwese mucho igore gocho mutarira ochi kumanya ngokia genderete ngokia birega gukoba nari ngo onde naro linge concerned anti ane nari gaiga minto ga tata bari ngabo muraba bir tata ne romonene nto batango mok anti nari nge gocho morora kera linge ga nere na bari gocho omorora buno yo mwabo
Nechi chirani chitwetane nesega ngocha barengi bato support kende goseba muimukiri ari siko komwani gochinyomba kerenga ki mwaka mutarire garia nkiaga batebiri momno twari goikorire arwarte karansta nabo goikonya akorera mono kerare kora bari skuru ari kurira nabo goikorera wasinyuka mutaino ngo mwana ya serire skuru asengencho goikire riri goikire igonya akorera bana banenga kimbatigete twaba toko mareminga abana mbuya bari no mbaka riri baserire none skuru fees toko mutembu ya bari twacha kugukwana Nyagitari gaiga basipati bamino basipati we mwabo obete yakomira ekera ko mugira nyagitari nabwate sha ja kodimero naro mo register 70 tabwate sha ikibande kya yeli bari gari ketosirire tibaka sain toranyora kibande kyae tugete bagatote sha yuti ya chikoba tugachikorigie kibanda ndia gotabigite nyomba twakerigiri for so long lakini twanya konyora idea yae kapidi tukaenda huduma tuchikurora rende kibande kikae tumubwateresha igasinyo gika huduma bagotebingu gwakera turi simito kwenda batateiganya paketa ikeyo mweri bunasirete tabwatisha bona aiga sinyagitari iga gosongo nabo murusi sinyagitari kamoire nkendo ngomo begete mochera koru nyagitari gochi mocheri ninche na muirete nche mubegete mocheri mbagwancherete komoa kerabona betega gusira mbamongeti egari barangereti gabo bagatebanga akorenda ramu aberera mu bakatwakanire bill tumanya kumurusia aburamu lakini nyentora kana bill ya Medifort ntori kumurusia ororo ono ramu abadeta akobera paka mwakanire bill mumanya gocha kumurusi bill ya nyagitari ni chibasiri 124,000 124 nere bill ya nyagitari lakini ya mochari timaiti ndia betega gusira kurasiro korire weekend mene yakabera guchigukora kitebe ngono mero biriki aberige kubendera nabo igo ngakimuchiyo ore sofa nkimwa korire nabo igo kubani ko inonkorukyo kwega sabantu wwancho kuyabara babategera umugano we somo jontara akora kende twatamire korigi boni gachibasa tubwate koboko no tusabane chiri busato tubwate china chibasa twasangereire muntu nabakoreta 50 orete mi ntoranyora bokonyi bondo roche pirere 124 etubwate chiri busato mono bokonyi twatageta somo chioyo none nyomba tubwate bunire ige gutume lakini ntwe nyomba na bekora abayigo ikintu tutete turamurusi mochari tomweni ibiri nere tusumbwete mwatamire gwikira baraibande mu MCA mu bunge mu governor mu women rep gutuma mauko guchesa baraya baiga babiri ba correspond in any way twatuma tumire abantu mbare batuma tumiru babatebi ndero barami bwana tokerane ya machibunga tumuga totoma segete twanyora iganaiga mbara chara kinimba tumiri yebo oncho murigereria kero kurigereria nenka etabwati kende yonsi nenka ogwisira koro konene sana no torega igasenga incho batemana into abantu bari iskaga bakonyara bare basisindiria se chinse mochi yabo senchirende yonsi ndora ta konyenke iga eliko offset no ne bill ya nyagitari you can as well do it ngobe kandi number iga as a screen iga elio onyare go donate your donations ocha se family iga senchire ya mogose yende abana bamino totebya ngo bono bugimo bw'abana bamino bande ngayiba ikera samasomo ngakimucho igore ngabande ngayibale abayiga bande batatu bono guchinsai umuisige bono nero kumbwati na soka mboyari atigera form 3 karo cha buri tibya gatige skuru na soka korwa soka no mwaka turahera uyo kumubwati agosoma bunyunyu secondary ari grade 10 amenyete buyanti yana no akurwera hande school omoka amenyete buone no abwate no nere challenge ndiro bugima boko kongana moko gosana no muntu ryo gutamu gutamanera boni gara agosoma itibo girls no arangeretigu tugachigotema guchenji tukanyora ngagari sarangiritigu no agochi bo tokwanda twalira nabarimu baramuti urabera oseru nabakobera isiko ngije nandi ngitasichirani yoranche konga myambi nandi nabo nkoira mbate binga kora tubwatira nandi tuganya
bugimana kurwa chete tamwani tonye ukora school fees ya tamwani. Pole sana. Asekera lingana sana wate chinjira cha. Tora bole munga wekera bagakora chinjira cha. You might think umuntu na risk bayigo ligireti. And I know after this story abana iga bali school abayigo bali school you might think umuntu ligireti mugana bagana bakonyoranga. Ondo ndwenzi uratenga mark night I want to pick from there. Lora support y'abana iga bali school you can as well call me Elio Torrenchera kitora kane no school fees y'abana bayiga bali school chinga kibune chiga. Asenga nje amaskani yo gutwara amanyinga yo konya abantu nimaita abantu mbali this guy gonna do bakurigire mugano yo baratenga mark night I want to take over ndende mwana yoyomo mukoli school gose oyonde okabere asenga nje mwana abo yo school yina bo moko kwana na inche ko baleta ndega igana barubere segure buguma bwabo nenka yabo asenga ncho yokorra ngakito support yo muchiwiga eli banyale ko ni mongino iga senchira yo boikirana ntarachi kubaleta tima tikendekere ora base koeresa umuntu okurigire tichinse chiyo igoro ifamily ino usaba kondo bwensi ora chiyo gutwara kwana na barabu asenjire iga yabene elio ondo bwensi ora nyale okurigire amanye oburubura senke iga nyale ko support asenjire ya musi nare gotaba tegere libandigireti ali asora nje go support mone biri ya nyagitali twakane tora murusi mocheli oruko miya 20 yagira be yengencho mono tumurusi mocheli senge jonona kera linga isiyu ke to chiko morabada bwasa maira konyotio ki saiti medina kyakal ndora nje go support ya somo yobo wanchi santi muri kimamna rwate nyagitali baote eri achite gusira batu 13 cancer Ole sana. To namba yawe simye sondo wensi urata kwa contributions chili chanso cha ase family iga maybe atomego cha se namba yawe. Sondo urata kukwana na inu ase uwagale zaidi abakukwana ucha se namba. Mantina nere WhatsApp. Nabakuru namba yawe simye. Namba ya ni simye 01 150 80 382. Abakunyerolea 01 150 80 382. Mancho muligire nabo gutumike namba iyo ase support ndonsi namba iyo malida ke koleta mpesa Divina Kerubongeri nabo gutumike namba iya Divina ase amangana mpesa aise konga krisi myantenga mark night through your story to another contributions chire iga I will appreciate na nabo ko appreciate asenjira ya bene mwensi bali muri akonye abamino kibale kikubwa chine kicho Mebe boko nganchira koleta bana bamino iga na baroba kwane megana yabo igoro yo mongino mino tongandete kunyabusku yana mwancho muligiri tiendete oyo on the next left of my plan to chanda mulita tukuru Edward tubike muko pole sana Edward yasogo siria maumino tutebengae mugano wo igoro ya maumino nabo yo ngayo soma na kikuwa chitakonyaranga maumino sirire sofanga ki enke gagendrete ndio abantu banyare kumenya nabutonyara ko batokonyora bakongu busanga na mama nyara ko bakagusira mama nabutonyate ko batok kako bumuruire muno abwa amatuka yo akurumaega keranyate ko bakako bumuruire muno bano tabwate namninda aranyare ko bakagutira nonye ni school ndi nabotoko seriwe kero twara somanya gikigabu twache twabera iska toisaranzanera ekiriri gabwa sari kurara twabera na baranere iskoga rinde nabegento kerato buri tokori twenda muya amate twamuteintu bwatikende otwakende twa tukanyara ko tugwitira makongwa ibucha gocha bakeka twanyate ko batokonyora umusamariyo miya ni antiane ikachikangina nganya komenya muae akambiki school bane kerambiki school au bano nabo twanyate ko tukonyora umuchando yunga mama urwarire mono keronde school gari nganyara ko bagingo yunga mama ari umuruire mono ali ICU
nkabata ibono njitingo nyara koremereri ekogera mama ari omurwaire mono ICU ari tiga ng'ende nchikomorora nabo tinyarikaneti ng'ende nchikomorora mambi yaye bogochikoki Jumamosi nganyara koba ngoteigusirire nkababuri mwambisete mama asirete kare mukambisa ntamaiti ngamate yaye tiga ng'ende ng'eneki onanyate koba ingoika nganyora abantu bagukura tukanyora nyare koba gagututiga okonyora kwana bukwaringense bono ntumeti asitorochi gochi nabo turigo tugusaba munyare ko mogotokonya nonye no komoreta gwika tumweni tumanye nga mama nanyarte ko bakagusira haya namanye kubwati nakyo bimbo bwa were boko esomo ga kominanya ariko baro yule ngitatumye tatu nabanyarte ko manere ka gwitira makong lakini mono mama bono twabera nere nabo twari gocha ndinde twabera nere school ndinde chidi school nchengo muira nyumba tukanyara ko batoko banere tukasumu bugimaigo kuri ndi cyanti bambaisike bamwa mama bagacha bakanyara ko bakumuira bakachikunyara ko bakomosoki ekogera bono twirirwe school ntwari kunyara ko banere school gaiga nayi obusoma mbosoma school ya Bunyunyu High School Nyamira. Bunyunyu High School Nyamira. Yes. Anti yako betaka kuiroro. Senjo kupunguzira mama stress na waigo burden ya yo gusoma. Kogende tunya ko school nko twali chinga kichiwo cha kamoro mama no karwari ta karali meno. Abana ari kunyara ko bakingo chekere andi anyorita bwati pesa chisaine. Abongo chanate mama bono. Njendo chebono bugimo bwakongire. Mama nteire mereri yae ngonyoruru musamario mia anyare ko bakago gokonya andi ane na bakore mereri lindo ni nonya ni gichuchuki yae ondwere efisi ngeigo oteyo mwalimu ende ninchendi musiko minto nero enda akore kibarua utoma pesa ange yacha yakanefi ole grade what? Grade 10. So far manchu murigiro ndu wansi oranya lego support yo mwana wega individually by the way you never know matu montanaro arige story gatebenga maybe let me take on from this nkonyo mumro wega ayo murabieka so muchiwe nere murabieka gotigaira senke bwana tatu mwabose bosirire bwana bamwabande batatabanyuruka nerbiye kolega grade 10 myaka ibere yoka akore grade 12. Ndora nyago sponsor this guy. Ndora tayanga Mark-Knight, let me sponsor this boy akore school. Just feel free. Just call me ntai Mark-Knight yatore mwana ngakiawo kando. Anti abo ba ateme. Imagine of a scenario nga maswati no obere ka kurwara mora nga ali ka kumoko ago twara stress tigangiro mwana yo. Ko maswati mwa mwana teba yanga eba betenga yani na bingino gosagalia abana. Kero monto pick from yange yaro chinga tigangiro yiga. Neba mbali ko nyara na barabu ndora ta ko sponsor this guy grade 10 bonigare chi grade ibere tigare temotu ya grade 11 and grade 12 ndora ta ko support bonyonyo school fees ya ko no nyala ko nyimanya tinko nyara ko yimanya be but it's okay to when sura ta ko deal na this young boy nabo ko ngakirisi miante yi ya nchereki ara nyale ko take over ringana lya go somonto ko ligere tichinse chiga chia bonega ngana ke liura kwane lio mwalio asingicho ko ranga mami no letro asinke go chire kweni wa nakeni ke uskaliura ta kwane aso yo koligireti na go tegerete chinse chiga aso yo ntegerete no yo ndigireti chinse chiga nari ko basaba munyare ko so yeme buko ya no keria ke mubwate munyare ko bamugutusira tunyare ko batokoreta mama tumweni tumanye nga twatigire chindakana kubwekera ari gari ase muche igari ramu tutameti bono mbiya tomorete tumweni tumanye nga nasirete twatigaire chintakana tugusaba obokonyi kurwasi muri imanye nga nyasanga korara wanje kwae mungino yale twasenke yana boigo mumro yanyale gosoma. I know there's someone who's watching oranyale go support this guy after neba mungino mwabole twasenke go yaniru ande boiga soma kole school acha okonyegesa kuya tatu mwabo tiande to yonde tuchendale Samuel Tango Faith Mora. Faith Mora.
pole sana feita se usira kwa mumino ase muntu ko tegerete nabo yukuligerete maybe what is a side ya your story iguru ya gusira kwa mumino nabo yugo bugima bwa general wikira bono yi Jumna na kinere iga neitira mange sana no ko mama ngeta kurwa twara mama mange no ko samlo sino afite to pena school ono ko na mama ne atabwati arwate ona watu yatabere school iga bakari tukakanya on tabwati mwezi ko minto otorigerere no mwezi ko minto tabwati twachira anti hai ona anti tabwati tukabere school watu wakinere baba toka wakinere una mama chide bukua ne jene school na lenge ko tinde sema mungu kakabere school na ko ngakora matemu na ngashitege yanga umea kitana mtosema mungu na school yonde na school atamante na kora waka na bangu selu na chana bana ne wike ya mesco na makwanda na bana selu tunga acha kwa school kanya banda ba bikanse ba kora matemu nje ngasoka ngacha hawo ona watu chande gete yo mete mesco minto gemba grade ngol grade 10 grade 10 yes go school fees yo kumwaka nete ni atamwana yo katwa kane so tumena na resa iguru yo bugima bwago no bugima bwa enere asa abetka komenya igo no bokonyora na mboya ka gwetira challenges but still mwanya struggle mamna ndiko amorochilia mwali miaka ya rangi ebere igantanya komara ju okonya samtu antore to focus in school ndio to veka mind mon tonya to some school kuma stress na ino moto ara na ino na keka bana ndo ko chatanya komara ju ara temo moja efi na ke school fees ya nani maite ringere mwaka moja ko 53,000 yes so fanta mwani yuko wakanete tamwana yo kana ko tam tutina ko non tam tena ko na kende yos ona so fa kero wasta sinki ya kwanya tabantu tu ngoma nyate kende yos je na moite ne yete ngombe na boyo bona ke wasta ko manyanga mwasi ndio ko murusi ya gitari matape na tengo sababu ko na mo to kama manya la ko moche tena to kumwe tina na buwate ya ajili yo kwenda kusoma jente ta kusoma chuchenche buguma bwawe nchengo ni familia jubo ni nchina bro mtu ka tigarite lazima tusome tukonya bana ba mtu ndo ko tusoma si onje mama ko tuna tusoma tusikio kwa abandi kera na barumba quality school ndo to kora bana to bakonya muntu naro kuligireti gai ora gutegerera change story yo mubwao nabo iga change story ya familia yao kwana nere njenare ngusaba nabo kuligirena njenare ngusaba anya gotokonya mama minta ne gitari anya ko moche kya to ko mwen kitwa mwen dinto ndire na maso anya ka to ko ne school fees tanya to so anchu maligeria it is very emotional karo ko mwana ya tebanga bana bamwe babire mba nyari to gukora basoma banyari to gukana form 4 abayiga babire bategarite oyigole grade 10 mu isike no liyo grade 10 mu mura nabwo ko bategarite at least bakore school ne bamwe aboga sirete boniga bache gukonya abamwe abo that is very powerful. I know nganya sana baro konya to take this mantle so nyari kubakonya sinjire yamo lakini litangani yetora leto mongino walia kurwa nyagitari ache kwa ni wasenkeye namba ya contribution tu abeke ya muswati mwaboga iga lakini ndo wenzi urata ku sponsor abana babiri in any circumstance ayanga krisimi no nyara konya ranga makna itigandu my 10,000 which is school fees maybe ya muswati iga mwana iga muiseke gusoli mumura just talk to me naboto konya kutobo konya na still family iga nabo kwanda baragwetire namba ya muswati mwabo igo ndorere kwanda nabara ku in any way in any matter
no boko sponsor food na boko kora kindi yonsi go cha senkeiga ani nyasaye ta go gutigana nyasaye bako gusesemi biamono my sister, may God bless you. Matinga na boko nyoranga boko nyibwachira senchira ya mose biamono tutebe ngana samarita ko kunga kyo related go cha somo chiga nkyo maite gore gusira kwa nyagusira no muchiga na kindi yonsi kyo rate ya bategereri baitu bakotegerete chinsechi nja samarita ngor ku Pacifica mugakanya ngau oyo sirete mukamuruminto mugakoyo buna sirete natigete mukamuruminto atigarete na bana batano mwana monene agasira 2019 kurawo buno mwana yasira mukamuruminto agaswa no buruiro akurwarite lyoka bono buna murocho muchiyo yoreiga okonyo bondi bwensimbu ari ngororo bado noni ntutororo tukomusupport yake iko mwana buna asenda bana abana buna beresire bana bamenyire boko muno basogosoma nasokoragira bono buna tukuyeria amariga igase boni igo tubwato muchando bumwana uyo mintore muncheri bwari igo tukumeti twechanete litukaserinde tuikaransa twabuta chibunto bwati ekirenge kenene nkore kuchese serikali kaki motokonye motororera mabira sugwanje kwaino abana baiga barare mono nakwa mono kuri umwana uyo minta asirete tatu mwabo barengale bono ko bare koroku no buremerwo boroba nene umwana uyo minto bwari tarenge konyara no konyara ogoke asokonyora okorogoke kurwa bono agasinyo no gosomia abana abaye kubaire school na kurageli bono baswate amakuruso bakamukonya arafu ni kamate kurunga igachekairo umwana uria mwarora gigakamura karito bwate goka ama eno mwana uyo mtote mere gosikyo umwana uria karastari gakia mariga yangu yeri ya serikali mwari kwanza motorera mabera so kwanza gaki muramboroko boko kumurato esiringe moto isana moto 10 ende turusio umwana uria mto mucheri gali ole Medford gaki nonye nari asale mucheri ntonye konyora none nguru yo gochikorigererio umwana uria mintore goiteka maira gagia sebi gwatenaki igatobire makonde gamurire nakia karairore gaki torera mabera turugusi umwana uria minto gari tokore kitomweni kurwa umanye gotorera mabera nyemo kunyara ngakia abana bari ba mumuro minto barasuke twamenyere ubugima bokongake otokorera gochiase muri gaki motorera mabera sengenjo none birangari byachire gochiana gochiasa abantu ba minto tutebe mangana ara tomatumira kintu ranyora bakonye lakini siri tukori ara nari twarenge kurigereri naki ngaitora konye bono kubeneri mbia mono asogocha kuina senge yiga muchiono yo mukwa choro musirete kali abo muri abaringe babira se family yiga mwaru yo mtobona asirete bono totebe ni chibika ndigari to mwaka naro nere talibuya no anyi karanstege yiga nabana abo batangana yiga samarita ngor ku Pacifica mwaikuna nateba yo mwana Pacifica ikinyoro byatemere gochanga nechango ndio sisi nchiyo muchiyoiga wase squeeze yo mate binyoro byabire nga nyangwa gachangire na embali gocha nenyareka ningana nakibaku musera mayaro ya uko changa tole lakini bono tatebu no mwana uyo mintata ali kwenyara na inde bona ali kunyakurwa ali wase ase baswati bamwabo buna atali kwenyara lakini rende ndero bali ngucha torore ngangi bakoreta turanyora kinda soko boko kuma chango ndero bekire ndero twa turuchindo begeteri ikondo turara kindi chinsana chichi twaganyete nga torore ngitoko nyora ekere turusi umwana uri omuntu gari mwanchi murigereria maite abarai etogochora abarai batokonya I'm hoping ngo mu MCA bwasaiga nabo igo nego no mujumbe bwasaiga governor na mu women rep mbanyorera inganeri go ndo wansi oranya ko batomera video iga nabo ko batomera singencho bachi supporting ke governor Simbarat women rep donya nabo igo no mubunge obiri Innocent obiri ubungu bose mubungu baiga Yosabo basi constituency. Basi. Innocent obiri. Abo no mu MCA basi chache. Ngiye ko mu MCA ga. Akuro pichoni sambo. John Sambo. Mhopi ngama yana baikire libanyale ko rango munno kialeti wasaiga. Abo yo gwetera amangana yiga ba pick no na bana baiga barenchera kibara baire school. Tande to ibo mwalio elitokore. Pia mano moralia. Nje Maria tangor Christmas. Anyway, igonde neighbor mwana werensa
ego wanta bana family yetu na watu waroje bana bale no bakongocha gocha especially so much yotole kuro muga kararete somewhere 2007 muga mungina ambete gukora 2 years iga in fact nera gasoka kuigubobe around iga lakini ndikache kanyari kana abamwe abo besika bamwe bagacha bakamupikurwa bakarara muira seba kamenyete abana bakarara tikaraga igarende for some time ego twende gostrago ga kya abana munanje gokonya kwane kwa hosi ni sana tali gokonya kwa muntu gose fees munabone fees kuganirwa gose sabu enkomune ya nyagitari bono bali bakanya kumurwaria ne tuna bagatote binga igwe stwa mwekere lakini bari kumuira nyagitari nande sajenda okora kioira na gocha ali saka menyete one libaje kumuira ilio muiseli buango ga muisonde na lia baje kumwatmiti in fact na lia beta admit bono soko ba admit nyagitari nande kanyari kana nyasa akora kintu kieke akamurangeri wana bamuna batikaire gaige kanyoro babera at least mbale chinyomba chiabo lakini bono babera na wale school no bara around iga kama gondo kabo gatigarita karenga gake tugoja twatema go kondisi twatena tenenere iga bantu ba kondisa ba website book na bento bonda bokaiga bagojire school anyombe yaro kanyano bere gaiga bonega ikase in fact ikago nande muiso twatema tekobeke merago kanya tobeke chinyomba chiombe tugatakora siekera chomba tukaja tukora raja kage monta siekera na bakoranga no murango tagira ne bitrise bitai bintu binde birocho birenguru so rende ntu twara ko in fact abantu ba mintu bano gwancho kuya kana ndo metinga abantu ba mintu nyaza atonge tense karaba rege ndo mune ka trise no ba ko fir na barbo ba be ko ko tu pesa ko be ko ko na mo nyara ba ko to konya sana especially mangana ya mochari na mangana ya nyagitari mubero risa kwa ni gugaiga ebinde in fact no lebire bikwangu no bodo kana ko bisikuisi ngora lakini bantu ba mintu mware gwanja ko bantu bare gwanja ani nyige ndete bantu ba to gwancho kuya in fact dimba cha bato koje nande je nyige ndete nga ko tero ko sapa kana muntu gwe dininde ko tero ko sapa ni mete nya sana cha ko ke kone egento geto kigero mu no ria rusi gugaria ara twa ni gugaiga in fact kina kigero otherwise ugimo bo ko arengo bo kungus chagara abaibuli tote ababibuli abo batanga ni bone sokoro yane mbarenge iguru in fact abarenge se nawe bono toka babuna twine aliti in fact nande yambere goro ngebinte binga abantu tuko twine aliti bona karo kana ro mujiyolenze ko anda kana ko chinse sa chinde musukondo cyo imuka ego singe yo kwanza kwanya sai lakini yende kwamba ko ina aliti botaka bako baina aliti ati matuka mwana kwamba ko karo botaka bara asikete buja kabisa no mwana tiki skuru na bantu bako tikara bara bwa machara stil nande kene ke okara yenzo kiek nke ko ba lakini enda kara bantu basarika tuna boni round mune nege ninga okonyo kutoko kora moko tokonyo uko na amanyire hayanda makina utukunye kusuka abana bagende school muna bagende school nanda no bakosomanye pakodi nanda baje kopasa abantu bengenche mutuka gocha dama hopinga abana bandi babere maybe na bara break chini ayo bataka si bese kanyaranga basomire bitoro chinga bese kuma bale true na yaba maitinge michando nero abago pick wa break chini go poverty bagende bachinchigesa kuri of course nande garon kweli garto kweli gari gamne family nsabono na bodo ngase na tu afereti kanga abana bali risararete nangina muna chagete korwara kanga ntu aligeti encheregete gato saba abantu ba minto kanga mbaigete kotokanya raso tubekera bagosokose ngana kitu tabo lite lakini wande ngakia ikire na boto gote magwikira saba baikire na boto basuka suki gatonyo na baro ba break chini ye kentu ya chenchi ke kentu ngi wachinga kichya nyere ngi ndombi chenchi ya mwana wako Mucho muligeri gwetera mugana twanya ore kurwa senkeiga kolenge ntokyo kende komenta namba yo munyaroko iga tobeka screen yiga support koranya ko mugano iga any amount yoranya ko support if it's 100 bob 1000 10000 100,000 or yora tenga makna it let me clear that bill ntoma yenya gitali linga ndanga kane bill yimbata inga na akoli Dora ta kwa na barabwa senchire yamwe ko support magane ndagira matanga squeeze na expensive ndagira uchaso mochi yiga ndora tenga let me support food in any way na understand abo kora boy ndora tenga magnet let me take on omwana yumo nyaruka go so yumo murasi nche mangana ye school you are free naboko one chinechin takana you can adopt them ye obakonyere bare so babachinchi chinka chiao you know Mwana let me adopt that son. Abu mwana na nche nko sponsor no yo net never kale so. You know, it will be a plus. Okanya nyasa wose sidi. Kwa ntumbali wako tanga let me take that lady. Kwaro mwana yuko nyaruka ole grade 10. Ame tumuswati mu hapo. Oyina ro wate mechando kini ogende to gosuma ngaya mwana mtu nenchi tigante masom.
Tukwensi uratenga maka limit check on that. Ngaka ni school fees nebone ya term 2, term 3 hiyo ya grade 10. Squeeze my grades nje change grade 10, 11 and 12. Miaka itatu yoka bakore school vai tegemea mwana okuibwata buya. Kausiwate ntakane kabwata buye Kamenya. Maybe nabokonyora ngone aro ibwatira buya senga Obyokire. kurusobo anyoro obyokiro chire university anyare go chenka ya so. Tokumanya omugaro bw'omuntu nabo tokumanya kinyasaye aragotumika ya go chenche story yo muchiyo yiga. Tiantigerega go bakatomera nasimo no go chenche magnet group.